Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 22 tarík Februari 2022, mongolbaror hóborot estekbal gorá zar onorá biyaggúnore. Onorár fúañti así añí Aisha. Foóilar cúrut sai aijjar RBCr hóboror surhí. Ruáingga rifuji ókkolólla modot zari rakíbolla dhak diyé UNHCR or uoror tokkár ofisare. Ruáinggar hotole amor mukoddamar hiyaring abbar cúru goijjé ICJ ye. Hóboror tofsil. UN or rifujir baute tonzim UNHCR or uoror tokkár uggúa ofisare Ruáingga rifuji edde taráre sáhara diyé de dec Bangladecólla alomi modot zari rakíbolla dhak diyé. Rifujir baute UN or dusra High Commissioner Kelly T. Clements edde Asia ar Pacificor UNHCR director Indrika Ratwatte Februari macor 13 tarík lóti 18 tarík foijjonto Bangladecót soforot aiccíl. Zeçé Cox's Bazaror rifuji kempot edde Bácan Sórat sofor gorón cámil accíl bóli UNHCR or ekkán boyannamar mazé hoiyé. Boyannama híyanor mazé hoiyé de, insani mododor uzu aró dhoóñr ekkán kaidar zorurotoré sofor íbaye ehemiyot diyé. Híyanor mazé Ruáingga rifuji ókkolólla oinno hól ókkol cámil asé, zeén niki hás hefazotor zorurot de héndilla sobse nazuk halotot asé de hítaralla tin nombor boitta dec ókkolor mazé loizai rakíbolla, ar bidecót zorurot furai faribó de héndilla rasta ókkol, zeén niki sóori don edde fonná foribar mouka ókkoló cámil táibo bóli yíane hoiyé. Nize baze wafes zaibóilla edde oinno hól ókkolor uzu UNHCR or wadaré Clements e abbar duarai hoiyé. UNHCR or ofisar ókkole hókumotor uoror tokkár ofisar ókkol dec Bangladecóitta edde alomi sáti ham goré ókkol loi boiçók goijjé. Ar rifuji ókkolor zorurot edde muckilat ókkol buzíbolla tarár loi hotá hoiyé. Source: Anadolu Agency. Ruáingga hom abadi koumor hélaf Bormaye hotole am goijjé de híinor nalic diyé de héndilla ekkán alomi mukaddama United Nations or sobse ala dorzar kurtot cómbare abbar wafes aiccé bóli Associated Press midiyaye hóborot hoiyé. Ruáingga ókkolor uore Bormaye maradóra goijjíl de híya hotole am goijjé bóli nalic diyé de héndilla Musolman koumor uggúa tonzimor torfóttu ham goróyaré Afrikar ekkán gura dec Gambiyaye mukaddama goijjíl de híyanor hélaf Bormar foóila muhálefoti fúnibolla International Court of Justice, ICJ r mazé sair dinna am hiyaring cúru óiye. Bormar militerir hókumotor muhálef goróya ókkole hoiyé de, UN or ala dorzar kurtolla decóitta kanuni dhaim mazé hítara ala dorzar duizon ofisar buwaiye, zítara alomi pabandi manibo. Militeri hókumotor hélaf hóraf toskora goróya ókkole hoiyé de, decóittar ekotar hókumotottu Hegor hiyaringor mazé decór nomainda gorón sa. Dhai íbaye hoiyé de, UN or sofir Kyaw Moe Tun ore buwaiye, ar dec yíane foóila inkar goijjíl de híin wafes loi félar bóli hoiyé. Source: Dhaka Tribune. Aijjar hás hóbor óilde eddúr, RBC sóiya dó fúnoya ókkol biyaggúnore cúkuriya. Sóhi thaimor uore fottí dinor endilla noiya hóbor faibolla channel gúare subscribe gorón ar beci beci share goríyore onno kiyóre yó saibar mouka gorí don. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.